Né, inang gamel. Nah, mara pesu kéné, sing mara muruk, Mang. Barak sing kéné mara muruk. Jani, lah meliang-liang. Ya, ya. Oyong, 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 kualir né, busan gén, Bu. Mapayas gelah, kéné apa dang to bedak-bedak to mabiaya kan. Truna mah, tuh. Masa sing jekes, kita ya sing tahan soalnya. Ngoyong, ngoyong, tengil, tengil, né tukang kubek antam kan basi kan. Ora. Aduh. Jet. Hati. Swastiastu. Nah, itu apa maksudnya corona ini nak jani biin sing dadi mata sing ngajak mabalih nak sawiréh to ulian virus to sing ja ulian nak madumpiuk, sing ja ulian nak ramé, sing ja ulian nak ulian kal menular sing to. Ulian bakteri apa ja jani maraga macepuk sing ngidang pesu to dadi corona to. Patuh cara tiang di umah. Ulian sing ngidang macepuk, sing ada pasangan. Ngrono ya to di tengah to sing ngidang pesu. Makan busan to éngal-éngal pesu. Éngal, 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 payas éngal. Gitu, tiang sanding panitia to. Ya, Ratu, kadén mara pesu, kadén nak bawa PPKM, sing ada nak mabalih. Mademen lah di jani, mademen nyak apa, nyak sintora melajah, sing ten to. Kudang tiban, sing ten nganyah, ngigal, sing topéng, sing laku to. Aéng-aéng ja né topéng, né tuli nak baju to. Kéngkén kadén jero mangku jang baju lah. Jak bisa kéngkén jero. Sing kén jemu. Lacur dadi pragina. Béh, né tapi né demen ati to. Diastun ja peteng, diastun corona, iraga tetep menjaga prokes. Tetep, nah, sing lah ada nu sing nganggon masker. Ih, né sing nganggon masker. Anggon masker. Anggon, anggon masker. Opaknya ada tukang apa né sendal. Pak, anggon masker. Oh, tuh. Aduh, tuh, joh, tuh. Nak tantang-tantang, kita nak misi. Né, betul. Paling menah sing tawang masih ulukné jani raga ada dini to. Tumbén nak ngoyong di puri, maparab di Kediri Raja to. Ngiring Déwa Agung Putu, Ratu Déwa Pak. Lali ka. Pang ada jani ajak nimpalin pang kéngkén ya kelulukné sing nawang cerita berak, sing nawang cerita sebenarné. Ih. Sing ngentut. Yén keneh ngentut, sawang nanti. Muni tetane mah paling cicak balak, pret. Parah. Tapi demen, demen. Demen cang, demen cang. Sedeng demen cang. Tapi ci sing demen nguluk-nguluk. Per-per kan main ci nyak ci ngentut, nyak sing demen, demen sing ci nguluk-nguluk. Tapi tetep kéto pang generasi itu bermanipuan tetep jujur. Jeg sukses bé ci, koneng to. Né paling melah jani, raga nak ngelah nyama jani, ngelah timpal. Budaya, énggal né, pang sing kasép, jai nangkil Déwa Agung Putu. Né bepedeng ngan opak aja kéné si tim Satgas ngan alih sasi main. Énggal masuk. Jangan mesti malu-malu. Benar, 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 benar. Sekarang, sekarang. Nah, pakai itu, pakai itu. Paling rahasia, paling rahasia. Paling rahasia juga, momen paling rahasia ini. Oh, berarti nagih kasar. Kasar itu nagih main, eh. Oh. Cang nak bingung sebenarnya, gaul lah, kita udah ngigau nih. Bebas. Itu nak mabalih, yuk. Ini bebas. Sakan gong. Bebas tapi terbatas gitu sebenarnya, nih. Maksudnya? Bebas, jaga jarak. Huh, jarak jauh. Wah, serem, jaga jarak. Maro ibi tepuk caci mau. Apa dana metuang, beli macam jak sih. Itu kan lén dong. Wah, ada kena harus penghilang corona, kan itu. Ya, gitu. Oh, yang ini ya? Cius, cius. Cius. Nak di YouTube, kok. Sing jak kéto, nak yang menambah imun, yang beci luung kena ci, ya. Beluung bayun ci, minum luung segar bayun ci, ilang penyakit, eh. Ya, biasa tuh. Tuh. Ini ning ibi terus yang ci. Sebenarnya raga tuh nak salah paham tentang corona apa sih, jelas salah paham. Nek salah salah dipahami. Wih. Kamu dan salah paham. Jadi salah dipahami. Pahami. Oh, benar, ci. Sing nawang ci pelih sing dipahami sing masih sing dah melih kan. Sing itu. Tuh. Apa buat entut, entut, iyo, pun sana lah. Tadi pangit kenapa nih? Jelek jambon cici, pun dia nih. Sing lanjut. Iya. Gitu lah. Sing anyar. Ke pura sing manyus. Iya, mati. Men? Iya, mati, sing manyus. Saja, terus lah, saja mati, yo. Saja mati. Mati, mayah kalau tetap gitu. Sing dadi telat pokoknya. Tuh, bawa apa dia kengkeng dia. Aman telat, mayah pasti beling. Hah? Aman telat, pasti beling. Maksudnya? Aman telat, ini telat, beling kok. Adi ke jelema apa ci ya? Maksud ci kan, eh. Yén telat mayah, ada ci sekian menumpuk, sing mayah PDAM menumpuk membengkak lah. Sing ada telat beling. Beling. Jelema mana telat beling. Nah, jelek si Panjes iki banci lembo. Orang dia mati. Yé, jani pasti nawang kan ada artin iya mati ke PDAM lah perusahaan itu. PDAM. Oh, nawang. Apa PDAM nawang ki? Perusahaan PDAM, Perusahaan Daerah Air Minum. Leh, tuh. Di Belitong. Leh. Man maksud ci? Perusahaan Daerah Air Mati, maksudnya asal tuh. Mana mati ya? Ganti, ci. Tidak, ci, ganti. Nah, ada. Tapi Di masyarakat ada masih di aja ini. Sing air mati ini lah nih. Mana ya? Ngos-ngos perusahaan daerah air angin manten gitu. Oh, perusahaan angin manten. Oh. Berarti angin ini pesu pres, pres. Patuh Surabaya ucap pesan tes, tes. Lah, itu gitu. Jani bedong cang bedeman nih sebenarnya. Ada di kunci apa? Ada dini, ada di Kediri Raja. Ling pidan ngiring Dwagung cai parcinawang. Kelabu, alas, kuno. Itu kena aja, eh? Tukang. Sing ten ada ane cerbos. Jani ya pules bolo, eh. Pules, tangtu. Tapi gubung ini dirani raga dini di puri, Kediri Raja kawasan puri. Oh, mapan nak itu barang kone masiwa maro parcinawang. Masiwa maro lu apa nih? Tuh. Sing ninggal. Okan Ida Nak Dwagung sane nyeneng di Kediri Raja. Raden Galuh. Raden Galuh kapanung antuk I Menarung. Tuh, mape jani Ida Nak Dwagung nyobiahang ka panjak sapa sira ja. Diastun di panjak di Kediri Raja ane tiosan nyarengin ngidang ngwaliang Raden Galuh wenten pasiwamaran. Oh. Ya, cik, cik, tuh. Cik, cik, bisa siapa nih, Cik? Yo, tawang ya, cik, ketak. Cak sing wani kan dicen. Tuh, Cik, nak, nak. Bayu cak bedik nih. Oh, tuh. Tuh, ikan itu jero mangku tuh, tuh, hilang. Tuh, melengkap tuh, saru tuh. Ikan itu tuh. Angkuk. Angkuk tuh. Tuh, yang ampun, dia anak ngalengah itu. Tuh. Aduh, dah jani sing gitu. Mapan raga man jani di Kediri Raja. Apa ja kenah cinage? Pasti man. Pasti man. Tapi jani ini cang bingung, parcinawang. Ngelah Dwagung. Benar sing itu nyobiahang kengken ke pindik ne unduk ne. Kal nyelamat Raden Galuh. Cinawang Menaru itu apa? Apa Menaru, Menaru? Raksasa. Raksasa, raksasa, ne raksasa, ne rak piring kan menyamo, no? Nyamo, menyamo, rak, ne rak piring, raksasa, rak nyanyo, kan menyamo, tau. Tau berak, rak, kan menyamo, apalagi lo rumah berak. Ya, ya, tau asli. Tuh, tuh. Oh, iya, tau. Saya sing mulih sando. Jago man, tinggal, tinggal, cak. Cak, pernah enggal gitu. Tinggal, tinggal, tinggal. Pernah enggal, tapi rasa budaya itu perlu dilestarikan. Lo, apa sing raga kelestarian nyen terus ketulis. Kalau tadi nggih, nggih, apa ada sesuai petapak tu. Tuh, jani, mawe dengan ada wates sing gitu. Wates nih, lah enggal-enggal gitu. Gegangsangan. Sing. Tonen to, tonen. Iki jak cang sing sing gede gitu. Ama hanya bubur, bubur tesampuk siang bubur. Sakit kolong. Jani mapan Dwagung cika bareng Siwa Mara. Tampil. Sing, yen ngelune bang gitu, ane kal ngelune Dwagung ujang, pantaian dadi bos. Tuh, betawang cicing lah Gusti. Coba, coba lihat main. Cicing lah Gusti, dayo saja. Uling ajak mau tekap, parcinawang. Karin nih, mati gerantang. Titik. Titik. Dandang ini. Ibarat itu pulas di tengah nyarang, parcinawang. Gitu. Nih, Bu. Mana kedaya, kedaya jelek-jelek kenjak ngiring Dwagung. Beh, milu-milu ci batuk. Batuk. Makan ci bang bobat. Kan ore ini ci minum sirup tuh. Apa ci batuk ya? Tak boleh benejang, Gus, nyen, kan? Ci batuk. Boleh benejang. Sakit keluar. Ya, ya, panak, Gus, nyen, boleh benejang. Ngerentuk tikang busana. Oke. Yo, udah, udah, udah. Kadang cang ya. Terus memunyi di alas. Ada tadi. Jantung. Udah. Kémon. Wéh, iya, ada aja mesti kémon. Wih, abis bilang kayak bahasa Inggris terus, eme turis. Sebang, eme turis. Eme ini udah. Betepuk cang ci memenan, memen ci metakon ini jaban produser. Dua metakon. Where, Mam? Kéto ci metakon téh wayah. Ai meli gula santai bungut. Bahasa Inggris masih orang ci. Pas jak gas sajan buat kadang langsung. Iya, wéh. What? Gitu. Meli gula. Ya, aja nggak dugau. Saya ngomong kéto, Ci. Saya ngomong kéto, emosi. Tapi dia tuh di sini, Ci. Bisa. Sakitnya tuh di sini. Sering aku. Itu tinggal lah, Tuh. Tuh, tuh. Ih, jago, tak boleh, bro. Ah, ini sejak sampun siaga iki, Ratu. Terus, terus, mangan riki. Umul-umul. Apa gitu? Apa tante? Bang Hyang Mantri kan kita tuh. Isi umul-umul. Ah. Niki sampun siaga, lelonte umul-umul. Oh, pajang rodrop sampun siagang titiang, Ratu. Bohong.